Good morning, students. Open your books on page number 189, chapter number 11, The Human Eye and Colorful World. So today we'll discuss the defects of vision and their correction. ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ defects ਸਾਡੇ ਕੋ eyesight weak ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ defects ਨੇ, ਕਿ how can we name them, ਕਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਜੇ ਕਲੋਜ਼ਲੀ ਆਬਜੈਕਟਸ ਕਲੀਅਰਲੀ ਵਿਜ਼ੀਬਲ ਨੇ ਤਾਂ ਡਿਸਟੈਂਟ ਆਬਜੈਕਟਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਲੀਅਰਲੀ ਵਿਜ਼ੀਬਲ ਨਹੀਂ, ਵਟ ਵੀ ਕਾਲਡ ਦੈਟ ਡਿਫੈਕਟ। ਐਂਡ closely objects are not visible properly but distant objects clear properly, visible properly, so what they call that defect of vision. And if both objects are not clearly visible, so what type of defect and how can we cure them, and what is a reason for this defect of vision, and how can we correct them by using a different kind of lens. These all points we will learn one by one in this topic. So let us start. Sometimes the eye may gradually lose its power of accommodation in such condition. So ਜਿਹੜੇ ਆਈ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਰਜੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਪਾਵਰ ਆਫ ਅਕੋਮੋਡੇਸ਼ਨ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਰਟੀਕੂਲਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਸ ਕਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਦੀ ਪਰਸਨ ਕੈਨ ਨਾਟ ਸੀ ਆਬਜੈਕਟਸ ਡਿਸਟੈਂਟਲੀ ਐਂਡ ਕੰਫਰਟੇਬਲੀ। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਪਰਸਨ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਬਜੈਕਟਸ ਨੂੰ ਡਿਸਟੈਂਟਲੀ ਅਤੇ ਕੰਫਰਟੇਬਲੀ ਨੋਟ ਵਿਜ਼ੀਬਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਸਮਟਾਈਮਸ ਦੀ ਵਿਜ਼ਨ ਬਿਕਮਸ ਬਲਰਡ ਡਿਊ ਟੂ ਦੀ ਰਿਫਰੈਕਟਿਵ ਡਿਫੈਕਟਸ ਆਫ ਦੀ ਆਈ। ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਡਿਫੈਕਟਸ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ ਆਈਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਰਿਫਰੈਕਟਿਵ ਡਿਫੈਕਟਸ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਬਲਰ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ठीक है। So there are mainly three common refractive defects of vision. So there are three types. These are myopia or nearsightedness, hypermetropia or farsightedness, and presbyopia. So these defects we will learn one by one, and what is the reason behind it, what are the causes behind it, and how can we correct them. So these defects can be corrected by use of suitable spherical lenses, by speckles. So we discuss below these defects and their corrections one by one. Myopia. So myopia is also known as nearsightedness. A person with myopia can see nearby objects clearly but cannot see distant objects distantly. So ਜਿਹੜਾ ਮਾਇਓਪੀਆ ਨੂੰ ਨੀਅਰ ਸਾਈਟਡਨੈਸ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਨੇੜੇ ਵਾਲੀਆਂ ਆਬਜੈਕਟਸ ਕਲੀਅਰਲੀ ਵਿਜ਼ੀਬਲ ਨੇ ਬਟ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਾਰ ਆਬਜੈਕਟਸ ਨੇ ਦੇ ਆਰ ਨਾਟ ਕਲੀਅਰਲੀ ਵਿਜ਼ੀਬਲ। ਸੋ ਅ ਪਰਸਨ ਕੈਨ ਸੀ ਨੀਅਰ ਬਾਈ ਆਬਜੈਕਟਸ ਕਲੀਅਰਲੀ, ਨੇੜੇ ਦੀਆਂ ਆਬਜੈਕਟਸ ਕਲੀਅਰਲੀ ਵਿਜ਼ੀਬਲ ਨੇ ਬਟ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਫਾਰ ਆਬਜੈਕਟਸ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਕਲੀਅਰਲੀ ਵਿਜ਼ੀਬਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। So it means a person with this defect has a far point nearer than infinity. ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਫਾਰ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਇਨਫਿਨਿਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਨੇੜੇ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਨੋਰਮਲ ਆਈ ਦੀ ਵਿਜ਼ਨ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਫਾਰ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਮਾਇਓਪਿਕ ਆਈ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਨਫਿਨਿਟੀ 'ਤੇ ਆ ਗਿਆ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਨੋਰਮਲ ਹੈ ਬਟ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮਾਇਓਪਿਕ ਆਈ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਫਾਰ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਹੈ, ਜਾਣੀ ਇਨਫਿਨਿਟੀ ਦੀ ਬਜਾਏ ਇੱਥੇ ਬਣ ਰਿਹਾ ਫਾਰ ਪੁਆਇੰਟ। ਸੋ ਇਹਦੀ ਇਮੇਜ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਰੈਟੀਨਾ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ, ਰੈਟੀਨਾ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਇਮੇਜ ਬਣ ਰਹੀ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਅੱਗੇ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹਦਾ ਫਾਰ ਪੁਆਇੰਟ ਇਨਫਿਨਿਟੀ ਦੀ ਬਜਾਏ ਉਦੋਂ ਨੇੜੇ ਹੈ। ਸੋ ਸੱਚ ਅ ਪਰਸਨ ਮੇ ਸੀ ਕਲੀਅਰਲੀ ਅਪ ਟੂ ਅ ਡਿਸਟੈਂਸ ਆਫ ਫਿਊ ਮੀਟਰਸ। ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪਰਸਨ ਜਿਹਦੇ ਆਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਡਿਫੈਕਟ ਆ ਕੁਛ ਕੁ ਮੀਟਰ ਤੱਕ ਵਿਜ਼ੀਬਲ ਕਲੀਅਰਲੀ ਦੇਖ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਅਪ ਟੂ ਅ distance of few meter in a myopic eye, the image of distant object is formed in front of retina. So front of retina ਬਣਦੀ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਬਣਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਇਸ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੇ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਾਣੀ ਇਸ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਤੇ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ, ਨਾ ਕਿ retina ਤੇ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ। So this defect may arise due to, what are the causes for this defect? So there are two causes: excessive curvature of eye lens, ਜਿਹੜਾ ਆਈ ਲੈਂਸ ਦਾ ਕਰਵੇਚਰ ਆ ਉਹ ਐਕਸੈਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸੈਕਿੰਡ, ਅਲੋਂਗੇਸ਼ਨ ਆਫ ਆਈ ਬॉल, ਜਿਹੜੀ ਆਈ ਬॉल ਆ ਅਲੋਂਗ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਦੀ ਟੂ ਕਾਜ਼ਸ ਬਾਈ ਵਿਚ ਮਾਇਓਪਿਕ defect causes an eye. So how can we cure it? This defect can be corrected by using a concave lens of suitable power. So we use a concave lens. ਆ concave lens ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ यूज़ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਰੈਟੀਨਾ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇਮੇਜ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਫਾਰਮ ਹੋਊਗੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ। So by which lens we can cure the myopic defect? By using a concave lens by suitable power. So we'll bring the image back onto the retina and this defect is corrected. So it means concave lens ਦੀ ਜਿਹੜੀ focal length that is negative
बिकॉज पावर ऑल्सो नैगेटिव। सो पावर जिहड़ी हैगी कनकेव लेंस की नैगेटिव आ। जे तुहाडे माइनस पावर का जिहड़ा हैगा लेंस यूज़ किया है स्पैकल दे विच, इट मीनस तुहानूं मायोपिक डिफैक्ट है, तो जे पॉजिटिव है तो इट मीनस तुहाडे को नैक्सट डिफैक्ट है, क्योंकि इहदी फोकल लेंथ की होंदी है नैगेटिव होंदी है, की होंदी है नैगेटिव। सैकेंड डिफैक्ट इज हाइपरमैट्रोपिया। सो जे वो नीयर साइटेडनेस सी मीनस डिस्टेंट ऑब्जैक्ट जिहड़ियां हैगियां क्लीयरली विजिबल नहीं सी। सो ये हाइपरमैट्रोपिया में इज ऑल्सो नोन एज फार साइटेडनेस, मीनस फार ऑब्जैक्ट्स जिहड़ियां क्लीयरली विजिबल ने बट नीयर ऑब्जैक्ट्स आर नॉट क्लीयरली विजिबल। सो अ परसन विद हाइपरमैट्रोपिया कैन सी डिस्टेंट ऑब्जैक्ट क्लीयरली, जिहड़ियां दूर पईयां ने ऑब्जैक्ट्स वो क्लीयरली विजिबल ने बट कैनट सी नीयर बाय ऑब्जैक्ट्स डिस्टेंटली, जिहड़ियां नेड़े पईयां ने ऑब्जैक्ट्स क्लोज पईयां ने उन्होंने क्लीयरली विजिबल नहीं देख सकता। सो द नियर पॉइंट फॉर द परसन इज फारदर अवे फ्रॉम नॉर्मल नियर पॉइंट 25 सेंटीमीटर, मीनस 25 सेंटीमीटर तो ज़्यादा जिहड़ा हैगा उहदा नियर पॉइंट है। जिवें तुहाडे कोल नॉर्मल है, जे असी हाइपरमैट्रोपिक की गल करिए तो आ तुहाडे कोल जिहड़ा एन डैश नियर पॉइंट होना चाहिए, बट उहदा नियर पॉइंट थोड़ा अगे, ठीक है। नियर पॉइंट की जिहड़ी वैल्यू है तुहाडे कोल, इहदा मतलब जे नियर पॉइंट उहदा साडे कोल दूर है तो जिहड़ी उहदी फोटो है रेटिना तो पिछे बनूगी, बिहाइंड दी रेटिना बनूगी। उस केस दे विच साडे कोल जिहड़ा फार पॉइंट सीगा वो साडे कोल इन्फिनिटी तो नेड़े सीगा, इस करके रेटिना तो फ्रंट ते बन रही सीगी इमेज, बट इत्थे तुहाडे कोल की है रेटिना तो पिछे बनती है फोटो। सो सच अ परसन हैज़ टू कीप अ रीडिंग मटीरियल मच बाइंड 25 सेंटीमीटर फ्रॉम दी आई फॉर कंफर्टेबल रीडिंग। इसे करके तुसी देखिया होना बजुर्ग थोड़ा दूर करके अखबार पढ़ते हैं ताकि वो नीयर पॉइंट अपना सैट कर सकन। सो बायंड 25 वो तो होर दूर लै जाते हैं, क्लीयर। सो लाइक 11.3 बी डायग्राम दे विच देखियो है। सो इस केस दे विच जिहड़ी तुहाडे कोल रेटिना तो जिहड़ी हैगी बिहाइंड दी रेटिना जिहड़ी हैगी इमेज बनती है। So this defect arise either because there are two causes behind it. The focal length of eye lens is too long. Focal length है जिहड़ी वो long हो जाती है, high हो जाती है, and eye lens has become too small. तो जिहड़ा eye lens है small हो जाता है। These are the two reasons behind this defect, hypermetropia. So this defect can be corrected by using convex lens of appropriate power. So convex lens use करके असी इनू क्योर कर सकते हैं जिहदी पॉजिटिव पावर होंदी है साडे कोल, बिकॉज इट्स फोकल लेंथ इज ऑल्सो पॉजिटिव। इनू कन्वर्जिंग लैंस भी कहा जाता है। जिहड़ा लास्ट वाला सी कनकेव लेंस दैट इज़ अ डिवर्जिंग लेंस। सो इट दिस इलस्ट्रेटेड 11.3 ये तुहाडे कोल कन्वैक्स लेंस है। सो डोंट गेट कन्फ्यूज्ड। सो ये जिहड़ा हैगा इमेज फेयर रेटिना ते साडे कोल फॉर्म हो रही है। सो आई ग्लासेस विद कन्वर्जिंग लेंस provide the additional focusing power required for forming image on the retina. So what type of lens we use to cure hypermetropia? Convex lens. And why we use converging lens? Because it form a साडे को जिहड़ी फोकल लेंथ ਉਹਦੀ पॉजिटिव होंदी है तो प्रॉपरली साडे को जिहड़ा हैगा ਉਹਨੂੰ एडजस्ट करता है। सो कन्वर्जिंग लेंस यूज़ करते हैं असीं। कन्वर्जिंग वर्ड भी आ सकता तो दूसरे के केस डिवर्जिंग आ सकता है। डिवर्जिंग लेंस भी कह देंगे ਉਹਨੂੰ कनकेव लेंस ਨੂੰ। So next defect is presbyopia. So the power of accommodation of the eye usually decrease with aging. जिमें जिमें उम्र साडी वधदी जा रही है उमें उमें power of accommodation जिहड़ी हैगी है वो decrease करदी है with increase in age. For most people the near point gradually recedes away. जिहड़ा near point है वो साडे को recede हुंदा जांदा है. So they find it difficult to see nearby objects comfortably and distantly without corrective eye glasses. So जिहड़े काफ़ी सारे लोग ने जिहड़ा near point है उन्हां दा घटदा जानी बहुत दूरों दिखदा उन्हां नूं। सो बहुत डिफिकल्टी दे नाल जिहड़ियां नेड़े पईयां ने ऑब्जैक्ट्स उन्हां नूं कंफर्टेबली जां डिस्टेंसली देख सकते हैं। बिना डिस्टेंसली नहीं देख सकते विदाउट एनी ग्लास आई ग्लासेस। सो दिस डिफैक्ट इज़ कॉल्ड presbyopia. सो जिहड़े ओल्ड एज दी ज़्यादा होने करके साडे कोल जिहड़ा फार पॉइंट नीयर पॉइंट है वो रसीड अवे हो जाता है जिहदे करके नेड़े पईयां जिहड़ियां ऑब्जैक्ट्स उन्हां नूं प्रॉपरली क्लीयरली नहीं देख सकते। एंड दिस डिफैक्ट इज़ कॉल्ड presbyopia. It arises due to gradual weakening of ciliary muscles. So why this defect cause? Due to the weakening of ciliary muscles and diminishing the flexibility of eye lens, because ciliary muscles are control the focal length of eye lens.
ਸੋ ਇਹ ਫੋਕਲ ਲੈਂਥ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਦਾ, ਆਈ ਲੈਂਸ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਦਾ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ। ਸੋ ਜੇ ਇਹ ਵੀਕ ਹੋ ਗਈਆਂ ਆਈ ਲੈਂਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਫਲੈਕਸੀਬਿਲਿਟੀ ਉਹ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਸੋ ਸਮਟਾਈਮਸ ਅ ਪਰਸਨ ਮੇ ਸਫਰ ਫਰੋਮ ਬੋਥ ਮਾਇਓਪੀਆ ਐਂਡ ਹਾਈਪਰਮੈਟਰੋਪੀਆ। ਸੋ ਪ੍ਰੈਸਬਾਇਓਪੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋਨੋਂ ਡਿਫੈਕਟ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਮਾਇਓਪੀਆ ਐਂਡ ਹਾਈਪਰਮੈਟਰੋਪੀਆ। ਸੋ ਸੱਚ ਪੀਪਲ ਆਫਨ ਰਿਕੁਆਇਰ ਬਾਈਫੋਕਲ ਲੈਂਸਿਸ। ਸੋ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਈਫੋਕਲ ਲੈਂਸ ਰਿਕੁਆਇਰਡ ਨੇ, ਕਨਕੇਵ ਵੀ ਐਜ਼ ਵੈਲ ਐਜ਼ ਕਨਵੈਕਸ ਵੀ। So a common type of bifocal lenses consist of both concave as well as convex lens. So the upper portion consists of a concave lens and it facilitate distant vision, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਦੂਰ ਪਈਆਂ objects ਨੂੰ visible ਕਰਨ ਲਈ use ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। And lower part of convex lens, it is a facilitate near vision, ਜਿਹੜਾ ਨੇੜੇ ਵਾਲੇ objects ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਲਈ helpful ਹੈ। ਸੋ ਦੋਨੋਂ ਲੈਂਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ presbyopia ਦੇ ਵਿੱਚ use ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ। upper part is concave lens and lower part is a convex lens. Clear? So these days it is possible to correct the refractive defects with the contact lens through surgical interventions. So possible है कि refractive defects आजकल contact lens ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਂ surgery ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ clear ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ। Clear? So if you guys have any query up to this topic, then you can contact me or through message you clarify your doubt. This topic is very very important for examination point of view. A number of questions arise from this topic कि what kind of lens use, converging or diverging, and what is a focal length, क्योंकि previous chapter ਦੇ numerical इस chapter ਦੇ ਨਾਲ relate करके होने which we discuss later on. Thank you.